Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek mi abuih atau mi rebus ala restoran Padang. Menu ko sanak marupakan salah satu favorit keluarga Uni. Mi abuih ko sanak akan sangaik lamak kito makan katiko ari dingin. Bagi dunsanak yang sadang maleh makan nasi, mako menu ko bisa manjadi salah satu menu pilihan. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikonyo sanak sadonyo bahannyo, sabungkuih mi kuniang pipih, saukuran ko ya sanak. Sudah tu, untuak bumbunyo, satu siung bawang putiah ukuran agak gadang, anam siung bawang merah. Sudah tu, 1 sendok makan lado giliang atau sasuai salero ya sanak, sabatang daun saladari, satu batang bawang perai, beko kaduonyo kito iri tipih, tomaik ciek, satu daun salada sacukuiknyo. Iko untuak palengkap sajo ya sanak. Sudah tu bumbunyo Uni manambahkan kecap jo sauri saus tiram. Iko sacukuiknyo sajo nanti. Untuak palengkapnyo, talua coplok, sudah tu dendeng kariang. Dendeng ko mambueknyo sanak samo jo mambuek dendeng biaso, cuman kito agak kariangkan sajo manggorengnyo, sudah tu timun sacukuiknyo. Sudah tu ado karupuak baguak jo karupuak merah untuak palengkap juo, garam jo panyadap sacukuiknyo. Sudah tu talua ayam ciek. Kini langsuang kito ka maabuih mi ko dulu sanak, masuakan aia ka dalam panci. Bismillahirrahmanirrahim. Lah angek aia ko sanak, sudah tu kito masuakan mi. Abuih mi ko sampai matang. Kalau mi ko lah lunak sanak, artinyo alah matang, buliah kito matikan api. Sudah tu angkek mi ko dan tirikan. Kini langsuang kito aluihkan bawang putiah jo bawang merah sanak. Jan lupo tambahkan saketek garam. Bawang putiah jo bawang merah ko sanak ndak paralu talampau aluih bana, cukuik kasa-kasa saketek sajo. Kalau dunsanak nio mairih-irihnyo, indak jo baa dunsanak. Giko ko lah cukuik ko sanak, langsuang kito angkek sajo bumbu ko lai, kito langsuang manumihnyo lai. Kito angekan minyak, masuakan minyak sacukuiknyo sanak, lah angek minyak ko, masuakan bumbu yang kito giliang tadi. Sudah tu tumih bawang merah bawang putiah ko sampai tacium bau harum. Sudah tu, masuakan lado giliang kito tadi. Sudah tu, tumihan juo lado kito ko sampai matang. Kalau lado kito ko lah masak sanak, kito tambahkan aia. Banyaknyo kito kiro-kiro sajo ya sanak. Nah, kiro-kiro sagiko. Sudah tu, pacahan talua dan masuakan ka dalam kuah kito ko sanak. Aduak-aduak talua ko sampai pacah sanak, sudah tu tacampua jo kuah. Maaduaknyo agak capek yo sanak, supayo talua kito ko indak babongkah. Sudah tu irih-irihan daun bawang. Irihan juo tomaik merah. Sudah tu tambahan sauri saus tiram yo sanak, jo kecap. Banyaknyo dikiro-kiro sajo yo sanak. Kalau maraso kurang nanti bisa kito tambah. Kito masuakan sagiko dulu, sudah tu kito aduak-aduak baliak sanak. Iko kuah lah agak kental sanak, karano kito taluanyo tadi kito pacahan ka dalam kuah ko. Sudah tu tambahan garam jo penyedap sacukuiknyo. Kini kito masak kuah kito ko lai sampai kuah kito ko manggalagak. Jan lupo dikoreksi rasonyo sanak, kalau misalnyo ado yang kurang, saroman garam atau kecap atau saurinyo bisa sanak tambahkan sasuai salero. Dan kini kuah kito ko lah mandidiah sanak, saroman ko. Sudah tu baru kito masuakan mi kuniang pipih kito tadi. Aduak-aduak sabanta sanak, nyo kan mi kito ko lah masak, jadi ndak paralu lamo bana doh. Alah tacampua mi ko jo kuah sacaro marato, sudah tu lah buliah kito matikan api. Kini kito sajikan sajo lai, sanak. Iko nyo sanak, mi abuih atau mi rebus ala restoran Padang. Salamaik mancubo yo sanak. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni. Semoga basobok baliak wak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.